Timor Resources prepara atu halo perfurasaun ba mina matan tolu iha Suai. Tuir jerente Timor Resources, Filomeno Andrade, bazeia ba rezultadu deskoberta komersiál ne'ebé hetan iha mina matan tolu iha Suai, daudaun ne'e Timor Resources halo hela faze preparasaun ba prosesu foun ida kona-ba pré-perfurasaun, hodi konfirma dadus perfurasaun sira ne'ebé mak antes ne'e halo ona. Timor Resources agora tama fali iha prosesu foun ida iha perfurasaun nian ne'e. Ida-ne'e tuir rezultadu be deskoberta komersiál ne'ebé ke hetan tiha ona iha mina matan tolu ne'ebé ke hala'o perfurasaun uluk ne'e. I entaun agora Timor Resources halo hela preparasaun atu halo perfurasaun appraisal ne'e, atu konfirma dadus ne'ebé ke uluk hala'o tiha ona ne'e. Ne'ebé prosesu ba agora Timor Resources hala'o hela preparativus ida-ne'e, halo fali, kontinua halo análize ba iha rezultadus ne'ebé ke hetan hodi uluk nian ne'e, atu nune'e bele hakat ba oin ho hala'o perfurasaun appraisal ne'e. Kona-ba prosesu dahuluk kona-ba perfurasaun mina iha Suai, jerente ne'e esklarese katak iha rezultadu pozitivu. Ida antes ne'e maka tuir sira-nia rezultadu, rezultadu di'ak, rezultadu di'ak ona, ida-ne'e iha mina iha valór komersiál, ne'e maka agora haklean liután estudu ida-ne'e, para bele halo perfurasaun, para konfirma katak rezultadu hirak-ne'e loos ne'e. Estudu ba prosesu perfurasaun ne'e la'o hela, no identifika ona fatin hirak-ne'e, no agora hein hela aprovasaun husi Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais atu hala'o perfurasaun. José Lopes, Jacinto Fuca, GMN.